Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Sura gurufar membaran hozorot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te macállah, yián to añárar uggwá Bangladecór bái. Sorry, añára to Bangladecór bái, añára to Bangla lombor loiyóre añárar uggwá Rohingya bái. Cáiri Yusuf Fallaiya, endilla dahá za tai tai maze maze cáiri tairi fore de dahá za talla. Te yián to uggwá link ainne, tóile linkor babote tañí kessú buzái diye. Toi tarfore yó añí ekkena gorí, añí arekkena gorí, edafa gorí, clear gorí dir. Ziyán ekkena duniyar mare, zendilla añárar Mojlisur Sura. Mojlisur Sura hoó de ibá uggwá, English or maze zodi nam goré de óile ibá parliament. Parliament or mare dui torfe manúic ó. Te dui torfe manúic ó de rajniti, rajniti Bangla zuban, añárar zuban ot óilde raza de, zendilla uggwá raza ham goré, híba de ar uggwá raza opposite uggwá manúic táke, híba duwá part héçe, parliament or mare boiye. Tóile ek ek zonor ek ek rai ókkol héçe hoibo, speaker e fúnibo. Toi speaker e zodi fúnoiya, fúniyero kintu ziyán decólla, koumolla faida ó, híyan Supreme Court or mare zaiyero, kintu faisala óiyero, añára decólla buriyero, híyan midiyar hañse aiyero, fura koumore zanai de, e jiníccán rai óibo, e jiníccán hóraf óibo, híyanor faisala neile rai dibo. Tóile yián óilde in, hodún student, hodún foróinna fuain, hodún talibe elóm, te talibe elóm ítarare cíkar de rajniti keéngorí goré, president adde biruddó party, biruddó mani opposition party eriya, opposition loiyóre keéngorí óre takarar goré, hone honnánore sóiyi deháibolla buli óre kucíc goré, har honnán right, hone honnán hosúri goijjé, e híinore clear goré de mor báiye. Toi aziya hono añára hono politics foijjí de no, politics zani de no. Tóile duniyadarir awa hawa, hóbora hóbori, endilla social media, endilla YouTube wagera sai, tóile duniyar beggín héçe fa za hísabe. Añára kintu kessú loiyóre, onorare héndilla goríyore hoóidde, hono aziya bout maincé hoibo, "Ibáye ki politics foijjé de niya?" Ar bout báiye endilla hoibo, "Ibáye, Nur Alom báiye ki politics foijjé de niya, ibáye, iín añárare buzar folna asé na?" Yián no mor báiye. Toi iín zanon nan beci zorurot. Kiyá añára óilam de añárare Bormar terrorist hókumote añárar brain ore tala mari raikké, añárar salasolore tala mari raikké, añárare ek farattú ek farat zaito no dito, ek cóorottú ek cóorot zaito no dito, añárare lekáfora goitto no dito, añárare duniyar maincór dóilla, añára yó uggwá insán, añárattú yó duniyar maincór dóilla héndilla hotábattara hoitó mon, hotá hoó foitto, tóile añára hoói no farir kiyólla, tóile Bormar terrorist hókumote añárare 1942 lóti yó, ya, 1948 lóti hoó, añárare híya lóti yó, añára Rohingya musolmanore sibiyóre tara raikkíl. Toi rakí faijjé de kiyólla, tóile añárar kessú elómdar ókkole híinore zodi toijjo no de, tóile nizor position ore baráito saiyé, koumore uzu tara no sa. Toi añí ekzon zodi oro kurbani didde óile añár koum muúmikká aiyér de nosol híin kamiyab óibo, híyan kucíc no goré añárar koume. Main hotá óilde añárar murubbi ókkole, añárar lidar ókkole, ziín añárálla buli aró, ki hoó, activist gorér, yá lidari gorér, yá añárálla buli bálai sar montor, híine añárálla beggúne uldha saiyé dé, añárálla bálai honodin no sa, híanolla buli aró añára aij fonto aiyóre, 2022 fonto añára ehón fonto aijjó lusanor mazé así. Toi iín zodi beggúne zodi aró héñtolóti kéyal gorí aitó, Rohingya fuain ó zode, Rohingya nojuwan ó, Rohingya youth ó aziya duniyar mukabalar mazé tará, añára yó borabor ói faittám. Toi serof añárar komzuri óiye, añárar ziín elómdar ókkol asé, tará añáráre cúruttu lóti aró e jiníc ín cíkai no aiyé. Inkilab hoóde íba ki jiníc? Tóile nizor hókore loito, nizor hók mozin, nizore zodi, nizore nize zodi honó uggúa government ók, honó uggúa public ók, honó uggúa chairman ók, tóile zodi aró nizor koumore zodi muúmikká uiththá nozor dóile, tóile hé koum híba hámica nise fori táke. Toi híyanor zoriya aziya añárar koumor zoriya añára nise fori giyé goi. Toi añárar hodún munafek maincór zoriya añára aziya. Toi añára aziya hodún munafek maincór zoriya, tabber zoriya, tabber nosolor zoriya, tabber guccír zoriya aziya añára Rohingya koum eddúr fonto foóñici giyé de, añáráre Bormar terrorist hókumote genocide goríbolla báfa sinta goríyoró, hoóñtte lótiyoró, honcónor lótiyoró añáráre genocide goríbo de yián plan program banai aní baade añáráre 2012 mazé genocide goijjé, yá baade 2016 mazé genocide goijjé, yá baade 2017 mazé añáráre genocide goijjé. Toi añáráre aijjó fonto genocide gorér, 2022 fonto. Tóile etolla hoóidde mor báiyain, añára zodi aró murubbiana goijjé de maincé agor híine híyaloti aró zodi tará seton ói aró nizor koumore adde nizor youth ore zodi aró popular goittó, tóile añára aziya e genocide no háitam. Añárar hók loi aró, añárar Arkanor zobinor mazé añárar right loi aró, añára sóiyi mozin táiyo faittám. Tóile serof añárar e neta keta ziín añárálla buli ham goré buli hoóiyoró, añáráre gulami zindigir mazé eto bosór fan raikké. Toi Allah taalaye sailé añáráre gulami zindigottú hán gorib añárar uggúa bái Abu Ammar Jununi sáfor re diyoró añáráre gulami zindigittú hátaibó de híyan añárar ekkán tamanna. Pakistanor kessú onora hóbora hóbori beggúne saiyó hísabe. Tóile mor báiyain, aziya só, Pakistanor Imran Khan sáfe 3 bosór 8 mac fonto Pakistanor hédmot goijjé. Tóile tañí decór pablikore héddur honó kessú di faijjé dé héen nái, kiyá íba tañí noiya boiccé hísabe, toi decór bajet nái hísabe, hom hísabe, tóile íbaye bout golotiyó goijjé dé asé. Toi goloti goilleyó kessú kessú endilla ham ókkol goijjé íbaye fura Pakistanor koumore híbar muhábbotor mazé félai faijjé, híballa, ki hoó, bout manúic hañder dé deikkó, toi tañí rizon di félaiyé, yián onora hoi faro. Tóile híbaye uggúa kol diyé dé, kolor mazé aziya kuthi kuthi manúic, híba honó muúntu no aiyé, híbar nizor górot zaiyóre uggúa kol diyé dé, kolor mazé kuthi kuthi manúic Pakistanor zobinottú neeliyóre aiccé, serof muhábbote. Tóile héçe bútore endilla yó hoiyé, pablike rai mucára diyé dé héçe, añára Pakistanor bútore monga óileyó, sañr háileyó, meçi háileyó, añára gas gusala fata háileyó, tarforeyó añára boddacco goijjúm, tarforeyó añára lidar Imran Hánoré sai. Pakistánor lidar añára Imran Hánoré sai, en hoón mani fura Pakistánor 75 bosór giyan mare rekod honíkka endilla gorí aró aní no fare. Tóile kiyólla aziya pablike decór eddur honó pablikore híbaye héndilla honó kessú di faijjé de nái. Tóile muúmikka Allar hók, incáallah híba zodi táile diboiyó, kiyá híbar sóic adde, híbar imandari ziyán asé, híyan loiyóre Allaye híbare kamiyab goráibo de yían koume ót gorí faijjé de tolla. Tóile mor báiyain só, tóile Yuhúd Nasara iye ziín ekkeda híbaye duniyar muúntu zehón uggúa musolman adde decóre torki goríbolla muk diyé de yían kafer ókkole hoói faijjé. Toi hoói faronor zoriya kafer ókkole miliyóre zenokka opozicon parti asé, híbaye ektorfá óiyore barúa furan parti beggíne miliyóre sádaron uggúa maincór mukabala goríyore barúa baade eçe bamotto midiya parti uggúa asé. Híbaye honó hom no, fura midiya loi uddúa 13wá parti loi miliyóre tañíre parliamentottú 174 bút loiyóre ibare dibet diyé. Kiyá Pakistánor mazé bút asé de 300, sit asé de 340cán. Tóile 340cánor eddúa goillé 170. Tóile honíke zodi 171gán, 72gán bút fadde óile, tóile hítara president ói faribó. Tóile Imran Hán sábe foila aiccé de héçe, íbaye elekcon goráiyore, tóile tañíye fura sit loiyore aái no fare komplit, tañír partir torfóttu, PDM or torfóttu. Tóile fura mejoriti loi zehón aái no fare, fura sit loiyore zehón aái no fare, tañíye kessú diyán sit faiyé, tinnán sit faiyé, fañssán sit faiyé, héndilla manúic hodún eçe join gorá foijjé, tóile 172gán sit híbattú toiyari goríyore presideni gorá foijjé, tóile hoggúa maincór muhtáj óiye, toi híbar nizor bút óilde 158wán, tóile ar bút hom accíl de 172olla goríyore, tóile mor báiyain 14wán sit hom accíl, toi hí 14wán baáttu loiyé de étolla, toi baáror gine lasot maraiyóre munafiki goijjé, tóile híbar partir manúic no de étolla, tóile híine munafiki gorónor zoriya híin opozicon loiyóre mili giyói. Tóile opozicon loi mili zonor zoriya ki ói giyói? Opozicon loi milonor zoriya ki ói giyói? Íbar giya ekkeda ziyán dec sola fore, híbattu bút híin homi giyói hísabe, opoziconor bút bicí ói giyói hísabe, tóile parliamentor mazé jhatka maijjé, parliamentor uggúa bút ode híbar mazé, tóile opoziconor bút bicí ói giyói, tóile híyanor zoriya aijja tañíre híyanottú faida uṭhaiyóre, honó pablik bút no maiyén, amattú saiyó iín MP-r bút ókkol, ziíne ekkán sit faiyé, diyán sit faiyé, 50cán sit faiyé, híndilla maincór bút hoçé óiye de, íba parliamentor mazé óiye de. Ziyán ekkeda mojlisor sura, tóile híyantu komzur goijjé de híbare. Toi mor báiyain, híyan loiyóre Amerika, ya Europe country, hítara miliyóre, kiyá Imran Hane Amerikar adde Europore, ki hoó, support no goré de tolla, tuáñrar hotáre no mainnum en hoiyé de tolla, toi aziya hítara fucá hóssa goríyore, oppositionore tíya goráiyore, tuáñrar mouka ibá, mouka ibár mazé, toi hondilla goríyore, toi Imran Khanor ziín 14wán seat loil, endilla kessú MQM-ottu loil, endilla oinno oinno party, tóile hítarare fucá di kiniyore oppositionore kelli giyói de. Toi mor báiyain, duniya óilde endilla ya. Toi zodi oro, one zodi oro komzuri táki de óile, ki hoó, e 14wán bút loiyóre zehón íbaye furai no fare de, tolla ziya híbare ódode híbaye 170 diyán sit loiyóre zodi aito, íbare honíkka lamai no faitto, íba 5 bosór fán hókumot goríyoré híbaye Pakistanor president boniyóre, ar motto elekcon goráibolla foriyóre, 5 bosór baade, tóile híbaye tái faitto, serof tái no fare de, serof e mamela komzuri, ziyán ekkán 14 bút baáttu híbar partir manúic no óiyoré, baáttu MP loiyoré, hítara munafek gorónor zoriya, tóile aziya híbattu presidentottu resign diya foijje, tóile resign diye de yó, ódode dubara aái zaibo goi, incállah. Zen yián dehá zar mumikká, tóile zin opposition partiye miliyóre zin ítara ekzonor gussa ekzone háito de hodún endilla manúic, People's Party re Nawaz Shorifor party dei no faitto, Nawaz Shorifor partiye, ki hoó, Muttahida Party re dei no faitto, Muttahida Partiye MQM re dei no faitto, hín beggín mili diya. Hín miliyóre, tarfore yó beggíne mili Imran Khanore lamaibolla, kiyá, ítarattú crime asé, ítarattú case ókkol asé, ítara decóttu fucá gorí loiyóre baár decór mazé lizaiyóre settle gorí aijje, baár decór mazé gór duar zurai aijje, ba endilla endilla bibinno case ókkol tarar uore asé, tarfore yó aibá zodi kiyólla, ziyán ekkán decór kanunor ekkán 170 diyán bút asé, iya, sit asé, ín majority tarare ere beconor zoriya, toi aziya ibare felai faijje. Toi mumikká ibaye, añí toi yián hoiyum, mac 3 macor bútore, ar motto de Imran Khan sáb, añí president mazé aái zaibo de yián ekkán dehá zar mumikká, kene dekír, tóile híbar uzu public ehón bari foijje, fura Pakistanor public híbar support ammare aái giyé goi, tóile ibáye endilla kol uggúa diyóre raikké, 27 Ramzan híbaye fura Pakistanor parliament ziyán asé híyanore public loiyóre geruwar goríbo, tóile komzur gorí felaibó, komzur goillé mottor, zen uggúa decór bút gora commissioner asé, commissionerore komzuri gorí felaibó bútolla, tóile híyan Supreme Courtottu faisala aiyóre, bút goráibolla buli ziyán ekkán opposition partiye public bút no sa, parliamentor bút saiyé, tóile publicor bútolla buliyóre, ziyán ekkán publicor bútolla ziyán ekkán Article 5 Imran Khan sáfe ektiyar goijjíl, híyanore reject goríyore amotto wafes Supreme Courtottu faisala diyóre híbar híyanore óito no de. Toi híyanor mazé íba faida uthai no fare, kiyá 90 din baade election goráibolla, public bút loibolla ar motto full majority loiyóre aibolla íba kucíc goijjíl de. Toi híyan no fare, incállah iya two majority loiyóre ait fare. Tóile híbaye two majority loi aile bout kanun wagera dua bodoli felai faribo. Kiyá hodún lot mare, añára to hone dur no fori mar bái, ziyán fúnir eriya. Hín loiyóre toskara gorédde, hín loi fúniyóre hoóidde. Tóile híbaye aile zodi oro tin barak goríyore zodi dui barak majority loi aiyédde óile, zin Supreme Courtor judge wagera asé, hítarar uddá bodoli faribo de, héddur power híbar átor mazé ói zaile goi, tóile íbaye decór kanunore kessú bodolibo, yá baade decór mazé noya noya kessú kanuno lagu goríbo, héndilla okto aibo de, héndilla dehá zar. Toi añára onora beggíne incállah híballa dua goijjum. Toi híbaya uggúa duniyar fura musolmanolla uggúa bála, fura musolmanolla ekkán bála óibo de, héndilla uggúa president, héndilla dehá zar. Toi incállah onora añára fura Ruáingga beggíne híballa dua gorón sa. Tóile incállah dua mazé beggíne cámil óiba. Toi eddur hoiyóre báiyain, rakír. Toi tarfore zeddur nizor demakor mazé kessú tarar taskara loiyóre tará hotábattára loiyóre, híntu knowledge or mazé rakíyore, demak or mazé rakíyore, hín onorár loiyóre share goillám. Te incáallah, báiyaindóttu bála lagilé incáallah onorá yó kessú rai mocuwara diyaibá. Incáallah, eddúr hoiyóre rakír báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Audio.